Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya, salam sejahtera untuk kita semua. Oke sobat, belusuan kali ini kita berada di Kabupaten Jombang ya, tepatnya di Desa Pedalaman Pojok Pledeh yang dulu digunakan untuk pembantaian sobat ya, yaitu situs Jurang Kampak pada zaman kolonial Belanda dulu ya. Nah, ini suasananya sangat luar biasa ya, sangat unik sekali nih, sebuah situs Jurang Kampak di mana tempat ini terdapat pembantaian di zaman kolonial Belanda dulu ya. Ini tepatnya di tengah-tengah hutan, di pinggir jalan raya ya, yang menuju desa pedalaman, desa Pojok Pledeh. Nah, ini sangat luar biasa ini ya, sangat unik sekali. Kita akan langsung masuk ke sebuah situs Jurang Kampak, di mana tempat ini tempat pembantaian rakyat Indonesia ya di masa kolonial Belanda yang dibunuh dan dibuang di Jurang Kampak. Dan banyak sekali di sini kejadian yang sangat mistis ya, di luar nalar manusia, dimana kalau malam hari ada suara-suara aneh dan tangisan ya sobat ya, semacam kayak orang minta tolong di situs Jurang Kampak pada waktu malam hari ya, di waktu orang yang melintas di jalan ada suara-suara aneh yang minta tolong. Nah, di depan saya itu ya sebuah Jurang Kampak, jurang mayit yang berada di hutan pedalaman. Nah, ini sobat ya, sebuah situs Jurang Kampak. Ini sangat luar biasa ya, ini sangat dalam sekali. Ini kita akan coba mereview jurangnya ya. Nah, ini tempatnya berada di tengah-tengah hutan. Ini sangat dalam sekali loh sobat. Jadi kalau orang dibuang ke sini nggak ada yang tahu ya, nggak ada yang tahu tempat ini, dan tempat ini sangat pedalaman sekali. Nah, di bawah sana itu sebuah pohon yang cukup besar sekali ya, dan di bawahnya itu sebuah jurang yang cukup dalam, sangat dalam sekali sahabat. Situs Jurang Kampak, tempat pembantaian kolonial Belanda. Ini auranya cukup mistis sekali ya, cukup kental, luar biasa ini. Ini mau turun tapi nggak bisa ya, nggak ada akses jalan, sangat dalam sekali itu. Ini saya berada di atas ketinggian ya, mencapai 50 meter lebih di situs Jurang Kampak ini. Ini banyak sekali akar-akar yang membentuk semacam badan ular. Luar biasa ya ini. Konon di sini juga terdapat sebuah tempat pertapaan ya, orang menyepi, atau juga bisa orang mencari togel ya. Di bawah sana itu, di bawah pohon, sebuah pohon yang cukup tua sekali, sangat mengerikan ya. Ini pohon apa ya, saya juga kurang tahu sobat. Yang pasti itu pohon yang sangat keramat sekali di bawah sana itu, di situ Jurang Kampak.
sangat mengerikan. Ini kita akan coba lihat sekelilingnya. Nah, ini pohon-pohon yang mengerikan. Ini di atas ketinggian ya. Dan angin di sini cukup kencang sekali. Ini sangat licin sekali sobat, kita harus hati-hati. Ini banyak sekali pohon-pohon yang cukup besar di hutan pedalaman ini. Auranya cukup mistis sekali. Jadi wajar sekali ya kalau di sini kalau malam hari banyak suara-suara aneh, suara misterius ya, orang minta tolong. Mungkin sosok arwah ya yang meninggal dulu minta tolong di jurang kampak ini sepertinya. Sangat mistis auranya. Dan di sampingnya itu sebuah jalan raya yang menuju desa pedalaman, desa Pondok Plede. Ini kalau dilihat sebelah sini ya, cukup tinggi sekali. Jadi kalau orang dibuang sini, gak ada yang tahu ya dibuang di sini. Saya banget jalan hutan. Sangat meninggalkan. Di sana itu ya juga kampaknya. Ini sangat wajar kalau di sini banyak sekali suara-suara aneh yang meminta tolong. Auranya cukup kuat di hutan pedalaman ini. Sebuah situs jurang kampak, tempat pembantaian, tempat pembuangan mayat rakyat Indonesia ya, yang dibuang di situs jurang kampak di samping saya itu. Sangat luar biasa. Oke sobat, mungkin cukup sampai di sini ya telusuran saya di situs jurang kampak ini. Semoga bermanfaat dan bisa menghibur kita semua. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Salam budaya.